Að vega. Þessi var erfiður, ekki? Jú, algjörlega. Hvað hérna, hvað er að skapa þetta fyrir ykkur kvöldfæstu? Herðu, við breyttum aðeins til í vörninni. Náðum bara að framkvæma það svolítið vel. Fórum að hitta betur úr skotum í seinni fannst mér. Þetta er bara svolítið klárað þetta fyrir okkur. Síðasta leikur er hérna í Þorlákshöfn. Þið komum svolítið flatir út. Gerið aftur í kvöld? Já. Á í gefni? Herðu, nei, af því að eins og sést núna við erum tilbúinir bara hvað segja, við erum svolítið að móka ykkur hólu sko, móka ykkur niður og við komum alltaf tilbaka. Þótt að sé að við klárum ekki alltaf leikinn en við komum alltaf tilbaka og já, ég er bara að trúa okkur að við gerum alltaf sko. Þú kemur inn á bekknum í þennan leik með þvílíka neista fyrir þína menn. Er ekki gaman að vera, þú veist að koma úr háskólaboltanum inn aftur í heiminn í Njarðvík, er gaman að geta gert þetta á erfiðum útivelli í Þorlákshöfn? Jó, algjörlega, þetta er bara geggja. Ég er búinn að vera aðeins að reyna að finna mig síðan ég kom heim sko. En það er geggja bara, ég er búinn að finna mig og þetta er bara geggja sko. Fá að fara heim í ljónagriðina, heim í hlýjuna og lærri körfundar. Þetta betur. Er ekki gott að fá að fara þangað aftur og sens á að klára það? Jó, okkur líður vel, við erum tilbúin að fá það. Veist það ekki vegar og gangi ykkur vel á hundinn. Takk.